ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯧꯏ. ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ, ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯕꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯣꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯠ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯀꯞꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯀꯞꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯄꯔꯞ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ, ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄꯒꯨം ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯤꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯤ. ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯛꯂꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯨꯏ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯂꯗꯧꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ, ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅු ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯦꯝꯕꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯣꯡꯊꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯠꯁꯤꯠ ꯀꯨꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯒꯤ ꯉꯥꯊꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯨꯈꯨꯝꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯏꯔꯨꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯍꯧꯕ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ 3 ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ.
Matam aduda hembadi yamna hauna noklaga sintex adugi manungda amuk chongchaki. Sintex adugi manungdagi ising pik thana yauribani. Adumna sintex adugi manungda chongthakiba adudagi pathorakpa isingna haibadi chaithokiba isingna thoinugi masada sokpadagi thoinudo amuk gyan laktuna mahak haugalakli. Aduga hembado kadai chakhrabagi haiduna kolei leidun jenglakpada sintex ki ising aduna lenglibadu ubada mahakna sintex ta yaubajala haiduna yengtharakpadadi hembado sintex adugi manungda puru irak sanduna leiramli. Thoinuna kaino toriba sidi haiduna mahakpu sayeng paduna singkhataba honai adupu ngamdri. Masidagidi thoinudo kappawo labu torokpadagi thoinugi mamado amuk chenthoraklaga kari amuk tore haiduna hangakli. Matam aduda thoinuna masidi yararoi haiduna yumda paraprap sensinduna yum adugi manungdagi yamna thauba yopak amabu lokthoroktuna sintex adugi mahaki maning wai aduda yamna kanna hanjan yansanbadagi sintex ki maning ado kairabanina yamlaba ising adu mapanda senthoki. Asomna ising aduna mapanda senthokhrabani hembado isingdi iraknabado phari adubu hembadi gyan mangduna sintex adugi manungda leiri. Matam aduda thoinuna mahaki thabak suminnaba ibomchada phone tawduna ibomchabu phamasida amukta lakpinanabagidamakta hairi. Matam aduda ibomchasu makhoi mamannaba ani ka loinana mafam aduda lakli. Hembadi sintex adugi manungda adumak leiribani. Matam aduda ibomchana sintex adugi manungda yauriba hembabu makhoi mamannaba ani aduga tawduna tapna singkhalakli araduga mahakpu imunglumda pusallaki. Mapi maron punamak thoinuna hongtoklaba matungda phamungda ningthina hifalli aduga ibomcha changsilaktuna mahaki mabukta nam thabakta nam tawduna hikalaknabagidamakta haibati hankalaknabagidamakta yamna kanna honari. Adumna tawbaduda hembado amu wakhal laktuna khanghaudi mahaki makhutna ibomcha ki khajaida yamna kanna tharakhi ibomcha su naman khraduna mahang phamarudagi chenthorakli aduga tahemba aini tahemba asumna hairakpada hemba noklaga tuminna muk leikhi. Matam aduda ibomchana itoima magi sidi amaiba ma kaudaba sha yararoi maiba ma yam thuna kausi. Adumna hairakpada thoinuna amaibado hayeng laklagi hairi adugi aikuisu yamna wana ngairabani ibungo. Adu itoima sumai sum leibani yaroi hojik kari khara tausi tamosi sumana ngangai tawbunati. Adumna hairakpaduta hembagi manipuk oidiba thoinugina mama aduta yamna nungaitana aigi iyase asumna tawbunati adubu akoi warsuwana hayeng ayuk phawbudi ngaiminarasi hairi. Wafam aduta yaraduna makhoi punamak hayengi ayuk phawba ngaiminakhi. Matamde asum haukri hembati tumina adumak leikhrabani. Mahak haujiksu aduma haugatri nongalaklabani. Matam aduta thoinugi mapabungdo amaiba adu puduna lakli. Matam aduda amaiba adubu ubada thoinuna pabung mahaksiro amaiba haibadubo mani ibema ibungodudi ngarangdi karimada taroktabara. Adumna hanglakpaduda thoinuna ngarang thokliba thodoksinga do loinamak wari leiduna khanghalli. Matam aduda thoinugi mapabungga lakminariba amaiba thambona ai khangle aina loinamak khangle anaba adugi masado amuktang paidunu yenge kari kamduribagi haibadu la karaida leibagi mabu. Adumna hairakpa makhol adu tabada imunglomdaki yamna kanna hembana yamna kanna lauraga hai changakano hey hanuba changakano asuma laurakpada thambona maadi ai lakle gasi ilai na khangna leramlene la asumna hairaga thambaudo parap hembagi manakta changsinki. Matam aduda hembadi yamna kanna thambauda sairi. Asumna cheirakpaduta thambaudo parap changsillaga hembagi manakta phamthai. Matam aduda hembado chenkhige torokpada thambauna mahakpu kana khara namlaga phau hairakpadagi hembabu namsinduna phari. Matam aduda hembadu tuminna leiri. Thambauna kariginone nangna sida leiramisiba nati lamhang tumhangda leigi haidraga ingau ngoksannaradana se ai yengbige se asumna hairaga hembagi makhul ado tap launa paisalli araduka murum lewa khara mam usilaga solaga hembagi khuwak mayai aduta sorto phu kamsali. Adama torokpada hembado makhut adu chakthekpagum yamna kanna lauri.
matam adu te hembana amai ba thambauda munna yenglaga nang siningdrabadi fa masitigi yamathuna chaloro haiduna lauri adubu thambauna hai ka da badane thawrem warem do tawnu aina phaja hairinga sida nahak chaloro natrabadi nahak chaibi chitheng phangani ko ngaiko nang sipu kanana tharakpano ne ha karino ne nang sida lakliba sibo ya mi imungda changano hairaga asumna hairaga thambawna thuluda yenglaga ibema sumdawro ibungo sigi leikhai tawna ba cha khara thagalu aduga la ton ama aduga hairam khara leiram khara ama hektam yai hai manam naiba amadi taw aduga ne dakhina ama adugi matungda ising asengba duk candle asina singba khara lango kai ro khara pijaraga masi tanthokige mase aduga ne hojiki wonadi tairel ga isinga khara pirau asumna hairapadu da thoinugi mapa pongna phagani oja ado tairel di soida phangada mandi kamai tawsi ke hairi atamadu da amai baduna adu wargana kegi angangbagi manadu khara poro asumna hairapada thoinugi mapa pongna hoi ai soidana thireklagi asumna hairam laga mahak para chakri thoinusu iruja maithajaraga chak thongana bagida makta sem sakhi somdana hembado amaiba aduna kanna makulo to paisinduna thambado ta yamna kanna chaina phangbugum kanna laukhallakli tanja aduta hembagi makubu oiriba aduna kigi angangbagi mana do pusalakli matamaduta amaiba thambawna yare si warabadi hai si urabra kigi angangbagi manani paktra masine nangonda kantharaktabati nang yamna wagani aduna ne nang ne yamna thunam pham masidagi chalhoro natrabadi nahak afabo oiroi idea tai maibaga manati tairena tainaba yaroi ko kegi manana kallaga tangadabani laknagadabani nang khara wage haibro chagana chalhorage haibro amaiba thambawna ngang sakli batu hemba karisu ngangti sakti asibagum tumina taduna leiri matamadu thambawna phare adudi nahak sibra sidabra haibadu yengba tare hairamlaga mahana pairiba kegi angangbagi manasing aduna lewa ama solaga hembagi mathabakta setlauna kanseli adumna kansalu badu ta hembato sor phungatpagum yamna wana sor thingatuna mamaya to ngaksang ngangna usilaga khangli matamadu ta thambawna hai nangni ne na haripse aina ngangchi khumlumne nangbu karana tharakano kari maramgi laklibano haibadu hayun he asumna hairaga amukasu kansalakli matam adu ta hembana ISC mana tharakpani adumna hairakpata thambawna ma haibade kanano haiduna hangli matam adu ta hembana murum karino ma soli maduda thambawna karino mana haiba sibo haiduna tarupata mangol jau haiduna haiba wairamli thambawna khangli tawribasi amaiba mangol jauna toklibani haibasi masidagi di wafamado kanada su haidoktri tumina leiri tanja aduda thoiruna chak thongbodi loiri kamdau sike haiduna amaiba thambawda hangakli matamruda amaiba thambawna ai khanglei ai laklage asumna hairaga thoinu ki leiriba chaksang aduda lakli tidoklaba chaksing adu amaiba thambawna mahana lewa mantra khara solaga chak ado khara makki la adu da habli la adu habla matungda yamna phajana seksinna bul taraba matungda thambawna hairi sa masi punamak loirabani na haujikti hairang leirang sing adu yangkok ta hablaga puthokhrage asumna hairaga yangkok ta haptuna mapanda para puthokri madugi matungda amaiba thambawna yum adugi makha thangpa nakallomda mahana hairiba chaksing amadi hairam leiram candle sing ado thadoklamli asumna thadoklaba matungda thambawdo hembagi manakta sangakli aduga la nangi chak ara thadoklamnabani aina tawriba sida nahak jahu natrabadi nahak awa phamda sodna tarani ni nangbo haiduna thambawna hembagi makut aduta nali aduga mahangna pairiba kegi angangba aduna mangonda set kanba aduta hembato khangprek khangduna chongkhatli masidagi di hantamu kanbadadi hembato karsha tawkhidri thambawna ho adumna tholoklabadi faidana la haiduna mahakpu kanagumba ama puthokhi aduduga makha thangba maikai romda katliba chaluksing adugi manakta pusankhraga thambawna phamtharaga murum lewa khara soli
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯝꯕꯧꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯦꯟꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯣ ꯀꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯣ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯉꯥꯛꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤꯔꯣꯏꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯐꯅꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯛ ꯈꯤꯛꯆꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯤꯛꯆꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯂꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯄ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯐꯍꯟꯈꯤꯗꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯅꯒ ꯄꯤꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯈꯣꯠꯂꯨꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯧꯅꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯒ ꯄꯤꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯀ꯭ꯋꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯖꯕꯗꯗꯤ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯇꯞꯂꯒ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯈꯣ ꯃꯤꯅꯒ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯦꯒꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯒꯇ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤꯗꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯦꯕꯒꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯝꯕꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯊꯝꯕꯧ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯩꯇꯧ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯣꯡ ꯁꯧꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ
ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯤꯔꯤ ꯀꯤꯔꯤ ꯇꯛꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫